guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Jadi memang untuk torsi motor standar belum porting itu dengan karbu 26 motor gue bisa tembus di 132 sampai 133 km per jam. Mungkin kalau misal kita porting mungkin bisa lebih di atasnya lagi ya. Kemungkinan porting sih enggak sih, sayang bloknya, tapi udah tinggi juga OS-nya 150. Gua kira lari ke sini dia. Oke Vic, kita balik karena sudah menjelang pagi. Ini jam berapa ini? Tapi alhamdulillah udah sholat isya, jadi hati tenang dan aman. Tinggal tunggu waktu subuh aja ya. Jadi kita close videonya di sini. Thank you banget supportnya buat channel Nizar Motovlog. Sehat selalu buat teman-teman semua ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada NRAC Cooper sih. Gue di Uber NMAX deh. Cuy, hilangin jejak dulu.
Oh, Ereking juga ini. Gue belayer kan nih? Puas banget ngebetotnya ini. Oke, motor bermisi dulu. Aing lewat. Aduh. Kena lubang cuy. Hoi, beberapa kali kena lubang cuy. Dan itu sangat membahayakan jika kita memegangnya kurang erat-erat. Bukan begitu? It's true cuy. Anjing menit mau full gaspol. Full gaspol. Aduh, thank you Cimay. Power motor standarnya tak perlu diragukan lagi. Jadi karena sudah sampai, kita close dulu ya. Kita close sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, agak capek juga ini, nggak pakai sarung tangan asli. Udah close, kenapa gue mulai lagi? Nggak apa-apa, oke. Fix. Kita porting nanti motor ini. Kita porting agar larinya agak lebih cepet, lebih kenceng ya. Udah kalah. Kita close dulu. Kalau udah ada waktu kita porting ya. Kita wassalam lagi atau enggak nih? Wassalam lagi aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.